Растдӕр 29 азы размӕ, 29 майы ацы бон ссис хӕдбардзинады фӕндагмӕ нӕ хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг къахдзӕф. Уӕззау рӕстӕгмӕ нӕ кӕсгӕйӕ Уӕлдӕр Советы фыццаг сывзӕрсты депутаттӕ райстой хӕдбардзинады акт ӕмӕ уымӕй равдыстой сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ адӕммӕ уарзондзинад, лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Уымӕн ӕмӕ уыдоны хъаруджын ӕмӕ ныфсхаст архайдтыты фӕрцы махӕн нӕ бон ссис не взаг, нӕ культурӕ, традицитӕ ӕмӕ нӕ фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнын. Ацы стыр ӕмӕ ныфсджын къахдзӕфӕй мах ӕнӕхъӕн дунейӕн фехъусын кодтам, хӕдбар паддзахад кӕй аразӕм, уый. Уыцы документтӕн йӕ хъомыс мӕтыхуыдыуи мидӕг ӕмӕ уый кӕй уыдис, фӕстаг ӕхсӕв нӕ паддзахады барадон арӕзтады. Ацы бӕрӕгбоныл куы дзурӕм, хъуыды кӕнӕм хъуамӕ уый дӕр, кӕдӕй райдыдта нӕ республикӕ арӕзтады. Советон Цӕдис пырх кӕнынмӕ куы рхъавыдысты йӕ иу республикӕтӕ, уӕд сӕ фыццӕгтӕй сӕ иу уыди Гуырдзыстоны республикӕ, кӕцы дунейы фехъусын кодта, кӕцыфӕнды Советон Цӕдисӕй рацӕуын ӕмӕ саразын хӕдбар паддзахад. Ӕмӕ уыцы хъуыдыимӕ дыккаг хъуыды та сын уыди, ома республикӕйы ӕнӕгуырдзиаг адӕмтӕ сӕ чудон хъуамӕ уой дӕлбар гуырдзиаг. Ӕмӕ райдыдтой цъист кӕнын, сӕ бартыл дӕлӕмӕ хӕссын иннӕ адӕмтӕн, уыдоны хсӕн ирон адӕмӕн дӕр. Кӕд ма хъуыды кӕнут, Стой стой форастамаз гуырдзиаг пресса шинадиссӕгтӕ феста мохатхӕ. Уыйон большинство даже загътой, что дыууӕ сывӕллонӕй фылдӕр дам сын хъуамӕ бар ма уа ирон адӕмӕн ӕмӕ иннӕ ӕнӕгуырдзиаг адӕмтӕн дӕр. Мӕ уыцы фоныл Советты Цӕдисы иннӕ автономон областтӕ сӕ бартыл уӕлӕмӕ куы схӕссыдысты, уӕд мах адӕм дӕр уыдтой, нӕ иунӕг фервӕзынгӕнӕг хъуыддаг кӕй у, цӕмӕй нӕ республикӕ, нӕ областӕн йӕ бартӕ уӕлӕмӕ схӕссӕм. Сӕ хъуыды уыди ирон адӕм фӕтӕрсын кӕной, цӕмӕй ирон адӕм сӕ бынаты бадой, уыдон куыд хъуыды кодтой, афтӕ. Фӕлӕ Хуыцау табу йӕхицӕн, равдыста ӕндӕргъуызон хъуыддаг, нӕ адӕм не рбауагътой гуырдзыйы тыххӕйисджыты мидӕмӕ, ӕмӕ йӕ райдыдта комкоммӕ гуырдзыйы агресси нӕ ныхмӕ. Уыцы фыдтугазты Гуырдзыстоны ӕрдыгӕй арӕзт цыд ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ирон адӕмы скуынӕг кӕной. Туджы аргъӕй ӕлхӕд хӕдбардзинад нӕ адӕмы ӕркодта сӕрибар цардмӕ. Уыцы аз ма ӕнудӕсӕм январы уагъд ӕрцыд референдум дӕр. Адӕм ӕмхъӕлӕсӕй сӕ хъуыды загътой, Республикӕ Хуссар Ирыстон хӕдбар уа ӕви нӕ, дыккаг та уый, ӕмӕ цӕмӕй нӕ паддзахад баиу уа Уӕрӕсеимӕ. Дыууӕ фарсты фӕдыл дӕр нӕ адӕм загътой сӕ фидар хъуыды. Уый фӕстӕ референдумы бӕрӕггӕнӕнтыл ӕнцойгӕнгӕйӕ, Уӕлдӕр Совет райста хӕдбардзинады акт. Мӕ дыууӕ фарсты дӕр райстой абсолютное большинство, 99 процентӕй фылдӕр хъӕлӕстӕ. Ома хӕсы барадон къахсӕфдӕртӕ уыди тынг ахсджиаг. Канд депутатты хъуыды нӕ уыди республикӕ хӕдбар уыди, фӕлӕ гас адӕмы бафарстой ӕмӕ гас адӕмы хъуыди. Мӕстӕ хӕсы референдумы фӕстиуджытӕ хъуыдис барадон ӕгъдауӕй сфидар кӕнын. Мӕ куыст цыдис ӕмӕ басӕттӕ чындӕуыд акт Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад расидыны тыххӕй. Ууыл куыст цыди, фӕлӕ парламентӕн йӕхи график уыди уымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ ссӕдзӕм майы гуырдзы националисттӕ Зары фӕндагыл мӕгуыр лигъдон адӕмы куы фӕсагътой, ӕнӕхӕцӕнгарз адӕмы куы фӕсагътой, уӕд нӕвӕддӕр хайдӕр фӕтохдӕр кодта. Уыцы аз дыууӕ ӕстӕм ӕмӕ дыууӕ фарастӕм майы уагъд ӕрцыдис Уӕлдӕр Советы историон сесси, ома цы 2 боны дӕргъы. Уыцы сессийыл ист ӕрцыдысты ахсджиаг документтӕ. Дыууӕ ӕстӕм майы арӕзт ӕрцыдис нӕ хицауад, Хуссар Ирыстоны министрты совет, фидаргонд ӕрцыдысты министрадтӕ. Уыдоны хсӕн фыццаг рады арӕзт ӕрцыд ӕддагон бастдзинӕдты министрад, абоны мидхъуыддӕгты министрад. Дыууӕ фарастӕм майы та ист ӕрцыд акт Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад расидыны тыххӕй. Ӕмӕ уый фӕнды мӕ хӕсы сесси кӕсыди гуырдзиӕгты бын. Уыцы бонтӕ фарастӕм майӕ фӕстӕмӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй гуырдзы иунӕг минут дӕр не лӕудзысты се хсӕнӕй Чъребайы. Мӕ тынг хорз хъуыды кӕны, сесси сыди нӕ парламенты залы, мӕ бирӕ хатт бахъуыди баруромын, уымӕн мӕ ӕхстӕй кӕрӕдзи дӕр нал хъуыстам депутат, ӕз дӕр депутат уыдтӕн. Мӕ хохӕрговарты ист ӕрцыди хос ахсджиаг хъуыддаг. Ӕмӕ нӕ хъуыды гуырдзы хицауад тынг ӕвзӕр айстой, се вварсхӕцджытӕ тынг ӕвзӕр айстой, фӕлӕ уыдон иунӕг ныхмӕ дур дӕр нын не ссардтой, кӕсы загътой куыст, уымӕн ӕмӕ мах ӕм фӕрӕдыдыстӕм. Хӕусы къахсӕф рост нӕ сарӕзтам. Кӕнӕ нӕхи Советон соммӕ Советон Цӕдисы Конституцийы ныхмӕ уыди, кӕнӕ дунеон барады ныхмӕ уыди, ахӕм иунӕг ӕхсӕвтӕ дзы не ссардтой. Кӕд ма хъуыды кӕнут Торезы кодавтой гуырзы. Мӕ уӕдӕ хъавыдысты сарӕзтаиккой хъуымӕ суд скодтаиккой, куыд равдыстаиккой мӕнӕ ирон националистты суд кӕной, куыд сепаратистты. Фӕлӕ сӕ бон уый нӕ баци, уымӕн ӕмӕ иунӕг хъуыддагӕй дӕр Торезы ныхмӕ закъонмӕ гӕсгӕ ницы рхастой, кӕсырон Торез мӕ уыцы адӕмӕн къухдариуӕг кодта, гъевӕд уыдон фӕрӕдыдысты. Иу ран дӕр дунеон барад ӕмӕ уӕды конституцитӕ мах ӕдге хал никуы рцыдысты. Фыццаг хъуамӕ рарфӕ кӕнӕм нӕ уӕд раздӕры областы советы депутаттӕн, кӕстӕр расидтысты республикӕ, кӕсытӕ фыццаг ӕхсӕвтӕ республикӕйӕн уыдон сарӕзтой, мӕсты дарддӕр та фыццаг парламенты сконды, уыдоны хсӕн ӕз дӕр уыдтӕн, уыдон тынг уӕззау уавӕрты куыстам. Бирӕ хатт-иу тас уыдис комкоммӕ нӕм ӕрбабырсысты гуырдзиӕгтӕ ӕмӕ алкӕнджысты иу дӕр, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕнгӕйӕ, ӕхсӕвӕй-бонӕй иу дӕр архайдтам ӕмзондӕй, ӕмдыхӕй, куы зӕгъӕн, ӕмзондӕй ӕмӕ ӕмдыхӕй. Иу хъуыды нын уыдис, уӕддӕр уыдыстӕм ӕндӕр мӕндӕр партиты минӕвӕрттӕ дӕр уыди, ӕндӕр мӕндӕр змӕлдты минӕвӕрттӕ, фӕлӕ республикӕйы арӕзтад иууылдӕр уыдыстӕм ӕмзонд, ӕмхъуыды, иууылдӕр ӕй зыдтам, иуылдӕр нӕ саст тыхджындӕр ӕмӕ иумӕ уац нӕ тых хъомысджындӕр кӕй уыди. Фыдыбӕстӕйы сӕрыл удуӕлдай тох нӕ адӕм ӕркодта сӕрибармӕ. Уӕд цы уынаффӕтӕ ист ӕрцыдысты, уыдон се ппӕт дӕр уыдысты раст, уымӕн ӕмӕ мах уыцы архайдтытӕй ӕрӕвӕрдтам бындур нӕ паддзахадӕн. Ӕмӕ абон цӕрӕм хӕдбар, сӕрибар ӕмӕ нымад бӕстӕйы. Оттаты Алена Куыдзиты Азӕмӕт Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон.